Отчы пуксиллям вуэм кӧня ке но корка, семьяен азьлон бӧлякын пуксё вуэм. Собере марымзы ӧвӧл, вузы ӧвӧл, нокыӵе ошмес пе ӧвӧл, берен татчы лыктӥллям, а татын ву комак туж трос вуэм, ну, ондатра. Ву трос везде, тӥни отчы тымет но лэсьтӥллям, везде ошмес ук татын. Пересьёслэсь гуртсылэн кылдэмез сярысь верамзэс тодаз вае Нина Степанова. Комак гуртмылэн кадь шулдырез нокытын ӧвӧл, шуэ. Ой, гуртэ, вордскем гуртэ, сюлэмы отчы дыртэ. 80-тӥ аръёсы Комак гурт пуме пуктӥзы школа но нылпи сад. Сюресъёссэс асфальтэн шобыртӥзы. Кивалтӥсьёслэн малпамзыя, Школьной урам матысь гуртъёслэн шорсюлэмзы луыны кулэ вал, нош улонын мукет сямен кошкиз. Жаль потэ, пересьёсмы, ведь ми тоже асьмеос но пересьмиськом ини. Оло кытчы больницае но туж кыдёкын шуиськом васькыны. Комакын 300 пала улӥсез, тросгес арлыдоос. 2000-тӥ арын колхозсы куашкамен ужаны интыос быризы, егитъёс кошкизы. Молодёжь в основном уезжает, та, которая осталась, укоренилась, вот работает в бюджетных учреждениях, те, кто, вот, скажем так, более-менее хотят и трудятся, работают вахты, уезжают в город Можгу. Комакысь нылпи садын туннэ кык группа ужа. Визьнодасьёс нылпиоссэс удмурт кыллы рос-прос дышето, азьланьто сое школаын но. Ёросазы но нылпи садзы данъямон. Кыкетӥ но куинетӥ инты но быгатӥськом басьтыны, костюмъёс тани туж чебересь вуриськом. Соин данъяськиськом. Азьлань мыныны туртӥськом шуыса, лэсьтыны туртӥськом нылпи садмес но. Гуртоослэн мылкыдзы пачыла, соостэк уг уло. Вить ар талэсь азьло покчиослы шудон инты лэсьтӥзы, берган, лэйкан интыос дасязы. Клубзы вӧзысь музъемез чебер кенерен котыртӥзы, сяськаос, писпуос мерттӥзы. Гужем татын табере гуртлэн сюлэмыз луэ. Пиналъёс шумпотыса ветло, туж умой, тани ӝыт ваньзы уж дорысь берто, гужем куазьын ведь ваньзы татын пичи пиналъёсын но. Комак гуртлэн моторез улӥсьёсыз, сое ужатэ арлыдоослэн «Азвесь волонтёр» огазеяськонзы. Мылокыдо кышномуртъёс ас быгатэмзыя вань ужзэс лэсьто, кыл вератэк. Кык ар талэсь азьло ансамбль кылдытӥзы, нош пумиськон интызы быриз, клубзэс ворсазы, липетсэ выльдыны кулэ. Может, мед юрттысалзы спонсоръёс или кызьы, мед юрттысалзы. Утчан кулэ. Комак гуртлэн нимыз музъем комакен герӟаськемын ӧвӧл ке но, таиз арлы гуртоослэн осконзы бадӟым. Клуб пумысен сюлмаськонзэс муниципал кылдытэтын матысь дыре эскерозы. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс».